Cólatí olmhóra nach lófar a ligan orthú go ndeanann siad bheoir cheirde level a bhaid níos lú ná mar atá a dhéanamh acu. Feargal Chambers, just to echo, fáilte Shuigh Bloc. Chun is dátu? Tá mé arios, so éist, níor bhíonn tosa in món obre, cheirde a bhíonn siúlagat. A bhíhall déanam sé bheoir I deisceart blá clia, agam I deisceart blá clia, tá cheirde targan ó cheirde bheoir an agam faoi láthair, tá láidir is pórta ré, tá bháilsa, tá piper IPA agus hurler copper ale, tá John cultúr mar sin freisin bhíhall. Inar son faoin process a bhíonn sa gceis is tú Johnny the Hudge beer féin. Ceircealóir, so go bunasach séir bheoir an orna bracha, which is orna nó barlí atá millish, tumtar ré an isce, fágtar ré le uirich lig, tágann tú an isce sin nó an wort, fiochan tú an wort le lean lusanna hops, fuaíonn tú é, chuann tú isteach a tank olmhór, chuann tú gista leis, torlíonn cuip a fermentation, agus voilà, bheoir. Cóisce sin? Éisce. Tá mé héana an update. Tá an update, yeah. Agus I suppose rud tá aonanta jazz púb sé argal ná go gcurann sibh géalaige ar an lipad den bheoir. Cén fear rinne tú cinniú sin ar dús bara agus cén sais as os at feiteach at the war. Nuair a bhfuil me héin agus Andrew le chéile chun an cála a bhunú rinne mar cinenne le go mbeadh an grúdan cultúra. Gaige antanga Harbh tábhacht gach ilatága bhí agan mar cheapan mar gnéanach sé idirhealú idir sin agus an frasúra I muin sin. Freisin is gaige gar mé tágach Micheál le gaige, tá mé Harbh brada las a bheith déanann sé churann sé glundar in bachrín or lerm antanga is rud aigen tá anhabhacht an hain agus Andrew agus sin mud tá sé ar ganna in ar bheoir tá sé an chuile háit gaige. Deirtear bhfuil cólatí eile an agus cólatí móra na dhéanamid éile luúin seo. Ní anamid ná. Agus ligann siad orthú go ndeanann siad a chuid bheoir hain ach ní hééis sin mar a Harlíns. Cé sé dáhharil fa sin? Well, the chá cinál cólacht down, the cólatí a ligan orthú go grúdlan acu, brewery acu, agus the stílann siad an branda. Ní leon aibagam le sin, má tú, má hosing tú mar sin agus tú géirí grúdlan le bhunú níos déanaí nuair aon tú an targad síos an líne. Ach tá cólatí olmhóra nach lófar a ligan orthú go ndeanann siad bheoir cheirde ar level a bhaid níos lú ná mar atá a dhéanamh acu. Agus tá sé sin déanamh beagán tá sé chur salachar seach san isce ó híomh cheirde bheoir cheirde ann. Ach ní tá muid riad géirí dul agus beidir terma eile úsáid níos bheoir a dhéantar ar bheann níos lú nó bheoir níos áitiúla úsáid an terma sin bheoir áitiúil. Agus ag leir trín feimh a agin leis na alcohol sa tíir seo. Caint. An main daoine ag garan nó ag tuairte amach ditse me margheall go bhfuil tú obair nó ag chur leis an Johnscoil sin? Is ceist cuis a compléis go sin ach Cainte tá fáib an seo in éan agan, ach nícha ní fan géad a daoine in éan tá siad freigrach agus ní ólann siad ombacach. Ach leis an bheoir cheirde, ceapan meascan go daoine sásta beidir níos lú ó híomh méid de cheannach ach tuisce bhfuil an caiid an beagán níos airde. Agus tá mé ceapú argal mar sin, they bhfuil mé sin taithíogad sé agus de chud bheoir a dhéanú, agus ódar nó nach haghaidh na pois orte a heilú. Cainte a bhíhall tag an páirteorm. Beidir a bhaid níos measa níos ná leis an leanamh sa bhaile agus mé beagán na dul níos ach níomh chun rá nach dog an bheoir cheirde pót ach cainte tá sé Harbh tanach bhíáil. Arios, listen. Agus leanam roiile sin. Leis me dul nearcneart argal aonanta chat bud leat agus seans mai go bheice mé an marthú ar ball. Míle buchas bhíhall.